Chinthong constituency arlo kedo polling station 23 arat atum aphan EM Prodip Rongpi agriculture asaikam pen kapale ahormu sai chotiki arat atum aphan akerap kepajir asai kedengpon. Kedamtang Phaikuni niphai 9 arni Chinthong constituency BJP Kisan Morcha atum pen kapatirpipon polling station 23 arlo kedo sai kachotiki arat atum aphan agriculture asaikam pen akerap kepale ahormu akerap kipipon pangchengponsi puthot Phaikuni niphai 10 arni sitame Prekjam a polling station arlo kedo sai kachotiki arat atum aphan hormu keron padopon. Chinthong BJP Kisan Morcha atum pen labangso asai kedengpon ahut Chinthong constituency MAC EM Prodip Rongpi ta mei along chetongdunsi keduk kelakdet sai kachotiki arat atum aphan phuru ethe, ku nopak, han ke-up akor lapen hanjang amu heihui rondunsi mesen pen sai katikiponji aphan than paredun. Lapuson apor ahut Chinthong constituency VDC amaiphu Khorsing Senar pen chenglok penang an EM Prodip Rongpi aphan aning kachethe arat atum ta chetongdun rinti. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.